mencuci tangan dengan air mengalir dengan mengikuti prosedur 6 langkah. Latihan nafas dalam fisioterapi Baik, dada Ibu, clamping dan selanjutnya saya vibrasi, bantu untuk duduk batuk ya. efektif dan mengumpulkan sputum. Di sini maaf Ibu, saya kasihkan dulu alat berat untuk mengalaskan. Baik Ibu, tangannya mohon untuk di abdomen. Baik Ibu, bisakah menarik napas dulu? Hembuskan, tarik, hembuskan, tarik, hembuskan. Baik, saya bantu pukul-pukul di sini ya Bu, untuk membantu mengeluarkan dahak. Baik Ibu, ini sputum potnya Ibu simpan dengan dulu, dan apabila nanti batuk Ibu bisa mengeluarkannya di situ. Baik, tarik napas dulu, hembuskan, tarik napas lagi, hembuskan, tarik napas, batuk Ibu. Makasih Bu, nanti ini batuknya kami melakukan penelitian di lab. Maaf ya Bu. Baik Ibu. Ibu minum dulu ya. Baik Ibu, silakan berbaring lagi. Baik, itulah tadi pemeriksaan batu efektif dan mengeluarkan batu. Terima kasih ya Ibu atas kerjasamanya.